Ӧӧк Ахсы республиканың тастыхти орныхчатхан аалларының пірсі. Мының пос техниказынаң на сығып аларзың, автобус пеер хаҷанох чӧрбинче. Орындағы чон ӱчікті ас-тамах салып паза илееде мал-хус тудып чуртапча. Улуғ нимес аалны киріпчеткен тіп полбассың, чииттер паза ортын частығлар кӧп. Пу кӱнде пічік хоостыра прай 212 чуртағҷы саналча. 2013 чылдаң сығара Ыраххы аал республиканың алынҷа хайиинда. Орындағы чонның чуртас синін кӧдірер пӧгіннең аал чуртағҷыларының аймах сурыныстары толдырылған. Пу наада тізең, ісчең суғ сури пӧгіл парды. 15 сӧбіре тура хыринда суғ алҷаң орын хазылған. Республиканың хазна программазы хоостыра тикке 200 метр сап пиргеннер, полғанына ла 13-ер метр киліс парған. Че пірее хоныхтарда ісчең суғ аннаңох тирең ахча. Аннаңар аал чуртағҷылары пір чӧпке кіріп, пос ахчазын хос пиргеннерӧк. Суғды прай чонға ибге, почти ибге кире. Ам пістің аалда же молодёжь чуртапча. Каждыйға кирлер, хочется машинкаға турғыс саларға, хочется Вятка автомат турғыс саларға. Ам піске уғаа мағат ниме ит пиргеннер. Кӧп палалығ Наталья Чистанова суғ соонҷа школа хыриндағы колонказар чӧрерге киліскен. Чағын чир нимес. Аннаңар чайғыда ырах нимес ахчатхан суғҷахсар пар килҷең. Кип-азах чуурға, иб аразында хайынарға ол даа чараҷаң. Сағам суғ алҷаң орын аның ӱчігінде. Насос салып алзох, іҷе кізее ниик пол парыбызар. Итсе дее Ӧӧк Ахсындағы аал чуртағҷыларының мының алнындох колонкалар полғаннар. Че кӱске-хысхада суғ чох пол парча. Ол туста маллар даа иреленче. Мында ноға-да хара суғ пар, а хысхызын вообще суғ тоох парча. Тоох парча, суғ чоғыл. Хысхызын суғ чох, иреленчеткен ӱчӱн, ниме, саптырдыс піс пу скважинаны. Ам пичел чоғыл, ниме, маллар, хойлар суғарчас мынаң. Ӧӧк Ахсында садығ туразы чоғыл, аннаңар аал чуртағҷылары чиис паза даа пасха кирексіністер соонҷа хонҷых аалларзар алай городсар чӧрчелер. Пу сурығны пӧгерге тіп, орындағы ӱлгӱ Ыраххы аалзар садығнаң чӧрчеткен идінҷектерге паза аймахтағы потребкооперативке бензин ахчазын айландыр пирерге пӧгінче. Пістің Аскизский райпотребсоюз чӧрче андар. Счета піске ам предъявлять поларлар. Ноябрь тоос парды, ам декабрьда счета предъявлять поларбыс. Пістің мында ещё аалда индивидуальный предприниматель Болганова Людмила Алексеевна, ол тоже андар продукты доставлять полча. Кічіг паза ыраххы аалларны хайраллир паза тилідер республиканың хазна программазы хоостыра хайдағ тоғыстар апарылары сағам 2018 чылға теере кӧріл парған. Ол тусха Хакасияның кӧп аалларында чахсы алызығлар пол парар.